Wel, dyma ni fryd sy'n hen fryd yng Nghymru ac ym Mhrydain a gweud y gwir. Y gwartheg gwyn. Gwartheg gwyn dynefwr i ni, William, ynddo? O, ia. Ac bencampwriaeth, gystyliaeth na'n cael ei chynnal wan. A di rhain ddim yn wartheg sy'n cynyddu'n ofnadwy mewn rhif yn y wlad yma. Maen nhw'n dal yn boblogaidd ar rai sydd yn... Wel ydy, maen nhw wedi cynnetholaeth. Ia, cofio yn blynyddoedd o fydda na mond wan ar dwsin ohonyn nhw yma. Ie. Ond mae yna dros 20 yn ymwneud i ni. Oes. A maen nhw'n wartheg sydd efo'r y bobl mawr a gweud y gwir a'r hen gatrefi mawr, yn blasau mae gati. Blasau gadw nhw, ia. Fyny maen nhw'n aros allan yn de. Ia. Welen ni bod yna gynrychiolaeth neis fan hyn yn y bencampwriaeth. Yn oes. Thai. Ac mae'n rhyfedd ers y bore, ers 9 o'r gloch. A mae'n mynd heddiw tan 5 yn dydi. Gwartheg yma, mae'n ni dangos dros 800 o wartheg mae wedyn nhw heddiw. Wel ia, yn ollol ia. Yn y sioe, mae lot o wartheg yndi? Yndi, mae lot o chwarae teg i bobl am ddwad yma i gynrychioli mewn amser reit ddyrus mewn amaeth yn dydi chi rwy'n fawr yndi. Ddyrus iawn. A mae'r gwartheg Birgorn. Mae nhw ar ôl wan heb cael ei pencampwriaeth, ond y gwartheg Ucheldir yr Alban, mae nhw yma i gyd. Mae nhw o ddiddordeb i ryw rai o wahanol bob tro yn dyn nhw. Wel yn dyn, yn dyn. Mae'n aml i'w lefydd efo chydig o ceri sy'n cadw nhw, swn i'n meddwl. Ynddo? Ie. Hawdo. Ie, y taro sydd mynd â hi, dwi'n meddwl. Y taro gwyn sy'n mynd â hi ar ddau yna. It's always nice to see the breeds come along and the classes be strong. Y Cîl Wobr a fryd arall o wartheg wedi dod i'w pencampwriaeth ola'r sioe 2018. Ie. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw a diolch i'r cystadleuwyr am eu teyrngarwch. A diolch i'r holl allio gyfyd am ddwrnod hyfryd o iechyd i wylio pob peth yna. Ie. Very grateful to all the exhibitors who worked hard.